Okay, so seo néidir panca cethir agus rud nua atá gaon seo. Tá anna an seo gur féad leat a léamh tú hain ach just cúpla pointe bhálam go dtíróid si bhisteach ar go háirithe, okay? So ceapan gur féidir leat de obairbaile a dhéanamh ag just ag feiceann an seo. Rud ag an a dúirt mé hena féin. Anam eile do f of x ná y. Okay? So aon uair a feiceann tú f of x, so cosúla seo, an f of x seo, an f of x sin. Is féidir leat é a scríomh mar y mas má leat. Okay? So an seo modern siad go bhfuil f of dó chum le chathair, seasan an chathair le haig an x and an f of dó le haig an y. Okay? So in aon cúpla, so tá an x, y an sin tá taithí going feiceant ar sin, ar pointe sé ar coordinoid, tágan an x ar dús agus an sin an y. So is é sin an x agus is é sin an y nó an f of x. So sin an méid go léir go gaag tú a hiiscint chuna bheith ábalta na ceiste i dhéanamh an nocht. Okay, so rac mé sias. An rud céine an seo. So an tain rud go beidir breis gur féad leat smaoinemh faoi ná mar dúirt siad an seo dó x mód chathair sin lína díreach. Okay, so f of x cum le dó x mód chathair. Sin lína díreach de bhór go bhfuil an x I gocht a hain. Okay, an cocht is mód a hain, de x is a hain. Feic an seo ar an cé cean eile. An cocht is mór mó the highest power, an cocht is mór mó de x sin a dó. So dearan go bhfuil an cross sin chuna bheith cearnach. Agus is féidirling eáil le haig an céad rud an seo dó x mód a chathair iomid crocasúla sin, le haig an ceann seo iomid parabol nó cuair cosúil sin. Okay? So sin gá rud eile an feiceann tú níos mó mar sin. Is féidir leat é go léir a léamh, but ní caiig tú é a bheith óscot chun an obairbaile dhéanamh. So just dír go staach ar anam eile de f of x sin y. So an céad ceist, is feidhme é f of x chorm le 3x mód a k, má tá f of chathair chorm le 10 feadh lúg k. So tá f of x chorm le 3x mód a k, cad é f a chathair? Well, chur a chathair in seo in áit k agus beag tú obalta é réiteach because tá is agat go bhfuil f a chathair chorm le sin chorm le bhí sé ráite 10. So inis is féidir leat an chormóid sin a réiteach. Sin ceiste hain. Ceiste dó. Más cúpla den feidhme é sin. So má pointe é sin ar an graf. Más pointe é hain cúig ar an graf. Tás again go bhfuil má tá x chorm le hain, beag y nó an f of x chorm le cúig. So scríomh amach f of x chorm le kx mód a chathair mar tágainn an seo. And then scríomh in ionad an x, tá man ag scríomh an hain an seo agus an hain an seo agus tá is again go bhfuil an freagra chorm le cúig. So inis is féidirling an chormóid seo a réiteach cé fa hain mód a chathair chorm le cúig. Agus réiteach é sin chun an freagra bhil. Tríú ceann. Arís is feidhme é f of x chorm le ax lúd a sé. So má tá f a dó chorm le lúd a dó feadh lúg é. So is f of x é an rud seo ax lúd a sé, cuirteach an dó in an x agus an sin tá is go bhfuil sé chorm le lúd a dó. So tá tú ábalta an chormóid seo a réiteach. An cé cean eile níl mé conéis sin a dhéanamh, but rís tá an cúpla den feidhme x agus an sin an y nó an f of x. So rís is féidir leat é sin a líonaisteach agus beag rud beag eile le cur leis. A rís an rud céine an seo agus níl mé ag scríomh amach é dit cad tusa é sin dhéanamh. Ceiste seacht léirítar graf na feidhme an seo. So tá gá cúpla an seo 9 a chathair agus 3 lúd a dó. So is é sin an x agus is é seo an f of x. A rís is é seo an f an x agus is é sin an f of x. So cuiristeach 9 le haig an seo, 9 le haig an seo agus tá an freagra chuna bheith chorm le chathair. Cuiristeach a 3 an seo, 3 an seo agus beag an freagra chorm le lúd a dó. Mar bhí right an seo. Agus a rís den réiteach na chormóidí sin. An ceann déarnach den. Tá ag chun cuid beag dhéanamh an seo díobh. Sanítar feidhme sin mar f of x is chorm le dó x lúd a hain. So f of x is féidir leat a scríomh mar sin chorm le dó x lúd a hain, nó is féidir leat a scríomh y chorm le dó x lúd a hain. So an seo
Téin cahar go dtí é, so mo chuireann tú cahar isteach an seo, isteach sa feidhm dó eagsúla a hain, ba cheart go bhfainn tú freagra é. Okay? An sin, má chuireann tú isteach bí isteach sa feidhm, fáinn tú freagra ní. Bhí Cormac méallir sin caiig sé fécinn cosúla bí, agus bí an seo, agus an freagra chuna bheith ní an seo. Chuir isteach lúd a trí isteach sa feidhm, agus fáinn tú an freagra sí. So réitigh na hain dó trí chothmódaí sin, agus bíon the freagra agat le haig A, B, C. So that's hain dó trí. Okay, níl sé gobar. But okay, so sin é an obair bhaile ó na haig an ucht.